Dipolotiki ke puso, dipolotiki ke moruo, dipolotiki ke ntho engwe le engwe. Ka ta go kgetha mona di isa batho dinaheng mose kwana ba fihla ba bitswa baemedi ba naha. Ha ke ne ke sa hola nna, mmino o ne o rutwa di-college-eng tsa matitjhere. Titjhere e nngwe le nngwe e ne e tloa mono e rutilwe mmino ka mokgwa o feletseng. Ho bina, ho bintsha le ho qapa. Ha re tla qetella re na le JP Mahapema eo mmino wa hae o ntseng o le ka hodimo mminong wa mofuta ono Afrika mona. Ha o bone le taba e ka ba ntle hore batho bao o mong wa mesebetsi e ba e fuwang ebe hore ha hona le di-concert tse kgolo kapa di-festival tse kgolo tsa matjhaba kwana, ba re bitse le gona ro bina kwana. Minister Spokes o bina concerteng ke dumela e ka thusa haholo ntate. Ke bone ke ile ya etsahala selemo se fetileng. Ena ke puisano ya ka ya boraro, mme ke ya ho qetela le Minister Spokes Poloko. Re bile le puisano tse pedi. Ya pele e ne le ya hore na ena ke mang o fihlile mmino mona. Ke bona hore lela ya mohela. Ke ya bobedi e reng na concert e ho tluwang ho yona ka March ka 14 ke concert ya sebopeo se feng ya mofuta o feng, re lebelle eng tabeng eno. Le teng ke hlokometse hore puisano eno ile la lebella mme le eratile haholo. Ya ka jeno ke puisano e malebana le hore